أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin yettsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam ɣef nnbi ucbiḥ. Ass-agi, ma irad Ṛebbi, ad nwali, ad nidir akked yiwen uṣaḥabi ameqqran, lxalifa n Ṛṛasul wis tlata. Wagi d Sidna Ɛutman ben Ɛeffan, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Sidna Ɛutman yekcem ar ddiyana tineslemt ɣef uyeffus n Sidna Abu Bakr Ṣṣiddiq. Yenna-yas yiwen ubrid Abu Bakr i Sidna Ɛutman: "Ay axeṣṣar-ik a Ɛutman, kečč d argaz ifehmen, d argaz yessnen, yettferriqen gar tidet d lbaṭel. Iẓra ayagi iɛebden agdud-ik, ur sellen, ur ttwalin, ur neffɛen, ur ṭurrun." Yenna-yas Ɛutman: "Neṣṣeḥ, wagi d awal, d tidet." Yenna-yas Sidna Abu Bakr: "Wagi d Muḥemmed i d-iceggeɛ Ṛebbi s wawal-is. Arwaḥ ad nruḥ ar ɣur-s ad s-nessel." Ihi akken i kfan awal, iɛedda-d nnbi, ṛṛasul ucbiḥ, yenna-yas i Sidna Ɛutman: "A Ɛutman, err-d tiɣri n Ṛebbi, tiɣri n lǧennet, nekkini d nnbi s tidet." Yenna-d Sidna Ɛutman: "Wellah ma zemreɣ ad ṭṭfeɣ iman-iw mi sliɣ awal n nnbi anda yedɛa-yi-d ar Ṛebbi ar lǧennet, arami cuhdeɣ s Ṛebbi, rniɣ umneɣ s nnbi ucbiḥ." Sidna Ɛutman ben Ɛeffan d win umi semman bu snat tafat. Semman-as inselmen bu snat tafat axaṭer yezweǧ akked snat n yessi-s n nnbi Muḥemmed ucbiḥ. Yezweǧ akked yelli-s tamezwarut umi qqaren Ruqayya. Mi iɛac yid-s ayen iɛac, yewweḍ-d lweqt temmut, yerna-yas nnbi Muḥemmed ucbiḥ yelli-s tis snat, Umm Keltum. Asmi temmut Umm Keltum, yenna-yas nnbi ucbiḥ i Sidna Ɛutman: "Ukan sɛiɣ tayeḍ, a Ɛutman, ad k-tt-fkeɣ." Iqqaren-d imusnawen di ddunit merra, ulac win izewǧen akked snat n yessi-s n nnbi neɣ n ṛṛasul, ala Sidna Ɛutman. Sidna Ɛutman d win ittṣeddiqen aṭas, d aɛerḍi, min lmuḥsinin, di zzman n nnbi ucbiḥ, deg useggas wis 9 n lhijra, asmi Iṛumyen ɛezmen i wakken ad hajmen ɣef Lmadina Lmunawwara, ad nɣen inselmen, yefka tiɣri nnbi ucbiḥ i ṣṣuḥaba i wakken ad ṣeddqen, ad fken s lesɛaya-nsen, u yerna yenna-d: "Win yebɣan ad s-isemmeḥ Ṛebbi ddnub-is, ad iṣeddeq ass-a. Win yebɣan lǧennet, ad iṣeddeq ass-a." Axaṭer ass-nni ḥwaǧen inselmen l'acya n medden. Sidna Ɛutman iṣeddeq s 1000 ileɣman, yerna yewwi-d 10000 idinaren ixedmen s ddheb, azal n 40 kiluɣram n ddheb. Mi iwala nnbi akk annect-nni, ucbiḥ n ṛṛasul yefṛeḥ, yenna-d ɣef Ɛutman: "Ulac ayen iḍurren Ɛutman ɣef wayen yexdem ass-agi, axaṭer iṣeddeq s waṭas." Lameṛ wis sin i yexdem Sidna Ɛutman di lweqt n nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi ihuǧer nnbi akked ṣṣuḥaba ar Lmadina Lmunawwara, ar temdint-is, ufan yiwen uɣbel ameqqran, ulac aman n tissit. Illa ala yiwen n lbir imlek-it yiwen uyahudi, yiwen uday. Illa iznuzu-yasen aman. Nnbi ucbiḥ yerra tiɣri, yenna-d: "Ukan yella yiwen seg yimselmen ad yaɣ lbir-agi i wakken ad iruḥ ugur-agi." Mi yesla Sidna Ɛutman, iruḥ ar uyahudi-agi, yessawem-it, yewweḍ ar ɣur-s, yenna-yas: "Ay tzenzeḍ lbir?" Mbeɛd wwḍen, yuɣ nneṣ, azgen n lbir. Akka inselmen uɣalen sɛan lḥeqq, sɛan azrif, yiwen wass ɣef sin, yeɛni s nnuba. Tɛedda teswiɛt arami ayahudi-agi yuɣal-d ar Sidna Ɛutman, izenz-as nneṣ-nni d-iqqimen, yuɣal lbir-agi d lmelk n inselmen. Akka yekfa uɣbel n waman n tissit. Walim ay atmaten amek llan inselmen iḥeqqaniyen ttxemmimen ɣef atmaten-nsen. Akka ilaq ad yili ineslem. Yernu annect-agi, asmi lluẓen inselmen di zzman n Sidna Ṛṛasul, Sidna Ɛutman yuɣ yiwet, amek i qqaren, yiwet n sselɛa, yiwet terkibt, yiwet lqafila, yiwet la caravane, teččur d sselɛa. Mi tt-id-isekcem ar ssuq, bdan medden ad s-ttaken ssuma. Sidna Ɛutman iqqar-asen: "Fkan-iyi kter." Ar taggara nnan-as: "Ulac win ak-yefken kter, axaṭer nekkni d imerkantiyen imeqqranen n Lmadina." Yenna-yasen Sidna Ɛutman: Ṛebbi yefka-yi 10 imuren. Ihi akka yefka sselɛa merra i yimeɣban, wid illuẓen. Akka i yella Sidna Ɛutman yettṣeddiq ɣef yimeɣban, ɣef widak illuẓen, akka i ilaq ad yili ineslem, s lxuṣuṣ di Remḍan, ilaq ad yettṣeddiq ɣef wigad illuẓen, ɣef yimeɣban ur yesɛan ara ayen ad ččen. Sidna Ɛutman deg useggas wis 23 n lhijra, xedmen inselmen tifranin i wakken ad xtiren aḥkim ɣef tmurt tineslemt. Ihi akka mwafaqen akken ma llan ad rren Sidna Ɛutman d aqerru, d aselway ɣef tmurt. Yuɣal d lxalifa wis tlata. Yella yesɛa di lweqt-nni 68 di leɛmer-is. Yeṭṭef tamurt tineslemt 12 iseggasen, yexdem lɛedl Sidna Ɛutman di lweqt-is. Aṭas i yesqerdec Sidna Ɛutman i tmurt tineslemt. Ad d-nedker kra n lumuṛ. Sidna Ɛutman d netta i yuran Lqur'an Lkarim, yerna yura kra n nnesxat i iceggeɛ kra n temnaḍin, kra n tmura tineslmin, am Lɛiraq d Maṣer, i wakken ad ɣren Lqur'an Lkarim si lmuṣḥaf, si nnesxa. Tis snat, Sidna Ɛutman d netta i yernan yiwen n ladan wis sin i ṣalat lǧumuɛa, i wakken ad leḥqen imẓulla taẓallit n lǧumuɛa. Sidna Ɛutman d netta i kadalik i yessewsɛen lǧameɛ umi qqaren Lmesǧid Lḥaram i d-yezzin ɣef Lkeɛba Ccarifa, i wakken ad ẓallen di litteɛ inselmen. Sidna Ɛutman aṭas i yesqerdec di tmurt tineslemt. I lweqt anda Sidna Ɛutman yewweḍ-d, iɛac, amek i qqaren, azal n 80 sna. Lmut n Sidna Ɛutman tusa-d deg useggas n 35 n lhijra. Aẓekka-ines illa di tmeqbert n ṣṣuḥaba i yellan di Lmadina Lmunawwara, umi qqaren Lbaqiɛ. Ad yerḍu Rebbi fell-as, ɣef Sidna Ɛutman, ad t-yerr Rebbi deg lǧennet, ncallah. Ihi akka, ad ken-neǧǧ di nnuba-yagi, ncallah. Nnuba nniḍen ad d-ileḥḥun akked uṣaḥabi nniḍen, ncallah.